Nggak usah deh, nanti sore aja. Soalnya ayah juga mau ke pasar dulu. Oh, yaudah deh, Neng ya. On time ya ntar sore ya. Oke, Neng. Wangi ya, Bang? Wangi dong. Wangi banget tangannya, ah. Kelihatan dari mukanya ya, Bang. Bersih banget. Apa dicium-ciumin begitu? Sedap. Sedap. Di rumah. Ya, di rumah aja pakai perhiasan, heboh banget. Ya elah, kan ayah pengen nyobain perhiasan yang kemarin ayah beli. Gelang, kalung, emas. Beli perhiasan mulu, buat apaan sih? Ya, perempuan mah wajar beli ngoleksi emas. Mending duitnya bakal amal, dibagiin ke warga-warga kampung. Hilangin tuh bunga pinjaman yang kegedean. Urusan pinjaman uang sama bunga itu urusan ayah. Abang urusin aja tuh kebon. Ayah beli perhiasan ini juga pakai duit usaha ayah kan? Usaha minjemin duit ke warga-warga, gak pakai duit abang kan? Mau pakai duit ayah, pakai duit lu, yang penting berhenti ngerentenin duit. Sekarang gini, kalau ayah suruh abang berhentiin ngurusin kebun, mau gak? Kita punya usaha masing-masing. Lu jangan ganggu ayah punya usaha. Oh, ah, selalu aja. Nyak, katanya mau beliin ayah kuda baru pas ulang tahun ayah minggu depan. Jangan bohong ya, Nyak. Iya, ntar nyak beliin kuda poni. Emangnya ayah bocah? Kuda balap dong. Ya lah, kuda poni kalau lu rawat juga bisa jadi kuda balap. Nyak, Nyak. Mau sampai berapa lama ayah ngegedenya? Loh, kotornya. Permisi. Ya. Nyai bandanya ada? Bentar ya, saya lihat dulu. Oh iya deh. Permisi, Nyai. Ada yang mau bertemu dengan Nyai. Siapa? Ki Demang, istrinya juga anaknya. Urusan apa? Minta sumbangan. Kalau soal itu, saya nggak tanyain tuh, Nyai. Besok-besok kalau ada tamu yang datang, tanya ada urusan apa. Jangan main suruh masuk aja. Iya, maaf, saya salah. Udah suruh masuk. Baik, Nyai. Nyak, jadi ya, Nyak, beliin ayah kuda. Iya, kuda poni. Kalau Nyak lu kagak jadi beliin, biar babe yang beliin. Warna putih, warna hitam, dua-duanya. Tapi kuda catur. Udah poni, udah catur. Amat dah. Nyonya ada di dalam. Mari, Pok, masuk. Oh. Emas. Perlu dibikinin minum nggak, Nyai? Nggak usah ngabis-ngabisin gula. Wow, magic rumahnya. Duduk. Apa kabar Ki Demang, Nyi Demang? Baik. Wih, hebat banget nih. Tamu masuk didampingin ame pengawal. Biasalah. Tamu kan kita nggak tahu niatnya apa, jadi kudu dijagain. Ayo permisi ke belakang dulu, mau ngeliat kebun singkong. Takutnya lama nggak ditengok berubah jadi kebun pisang. Ada urusan apa nih? Mau nagih pajak bulanan, Nyai. Minta pajak melulu, nggak ada hal lain apa selain minta pajak sama orang-orang kaya seperti ayah? Lah, kan emang aturannya begitu. Dimana kita tinggal, kita kudu bayar pajak. Apalagi kan harta Nyai Banda ini bejibun, jadi kudu dipajakin semua tuh. Mungkin kalau ayah nggak bayar pajak, Ki Demang sampai pegawainya di kantor desa nggak bakalan bisa gajian kali ya. Yaudah, tunggu bentar ya. Sini. Nyonya lo gayanya spa. Ah, biar aja denger dia. Jangan lah, gitu ah. Gak apa-apa, kita juga kesel sama dia. Gaji saya 3 bulan belum dibayar-bayar. Iya, sama saya juga. Sebelumnya gaji saya juga dibayar sama hasil kebun. Kalau dia makan ikan, kita cuma dapat tulang sama siripnya doang. Akrab nih kusak-kusuk. Boleh minta buahnya nggak? Oh boleh minta buah, satu aja ya, jangan banyak-banyak. Meme. Anak apa cucu nih? Anak, Nyai. Anaknya cantik bener, kayak nggak cocok deh jadi anaknya Ki Demang. Anak pungut sih. Ih, anak pungut. Baru pungut dari pohon jambu yang jatuh. Boleh pungut lagi nggak? Nih kayaknya juga anaknya pantasnya jadi anak aye nih. Mohon maaf, nggak bisa. Mending selesain dulu urusan pajaknya. Iya, takut banget. Nih, aye bayar. Buat bayar pajak setahun. Aduh, Nyai, makasih banyak. Apa sih tangan lo? Mau berangkat ngaji lo. Udah aja lo. Udah, ayo diselesaikan nih urusannya. Makasih ya. Solo. Ayo. Yuk, Mas Nyai. Eh, Apa lo? jagain tuh. Jangan ada tamu yang masuk sembarangan. Baik. Emang bener-bener nyebelin dia tuh, hah? Boleh muka cantik tapi hatinya busuk. Mendingan aye muka sama hati sama-sama cantik. Hah? Kenapa lo ngeremehin lo? Orang kagak ngomong apa-apa, ah, cuman doang. Tapi lo itu sama aja ngehina gue. Ah, drama banget sih. Emang tahu isi hati gue kayak apa? Tahu? Coba nih dengerin. Nih. Makasih ya bang, udah bilang muka dan hatiku cantik. Ah, kan? Ya gue. Tapi bohong. Lagian si Nyai Banda pakai segala mau ngangkat meme jadi anaknya lagi. Mau dibayar segede apa-apun nih bang. Aye kagak bakal ngasih anak aye. Mi, emang Mimi mau punya ibu Nyai Banda? Mau dong. Apa Mei? Mei, mau. Meme udah kagak sayang lagi sama Inya. Sayang. Itu kenapa mau jadi anak Nyai Banda? Ya kan kaya. Meme jawaban yang cerdas. Hai. Meme mau punya ibu dua ya? Iya. Wuhui. Love you. Wuh. Oh, manfaatin anak. Hah? Pengen punya bini dua loh. Hah? Enggak. Apa yang punya bini dua? Awas ya bang, ampe abang macem-macem, ayo bikin bubur Manado. Abang mah setia sama Neng. Kalau cewek ngajakin selama aja, ayo nggak mau tuh. Kenapa? Bukan murim. Ki Demang. Ah, iya, Neng. Apa kabar? Ayah mau buat surat rumah. Bisa bantuin? Wah, bisa dong. Kapan? Nanti sore bisa ke rumah Aye. Oh, sekarang aja gimana? Sekarang ya? Jangan kan, lagi ada anak maistri. Ah, bisa jalan kaki dia mah berdua. Nggak usah deh, nanti sore aja. Soalnya Aye juga mau ke pasar dulu. Oh, yaudah deh, Neng ya. On time ya ntar sore ya. Oke, Neng. Wangi ya bang? Wangi dong. Ah, wangi banget tangannya, ah. Kemarin-kemarin. Kelihatan dari mukanya ya bang. Bersih bener. Apa dicium-ciumin begitu? Sedap. Sedap. Aduh. Kebangetan lu bang. Ah, pedes banget ah. Kayak kena knalpot. Udah, ya begitu. Udah, masa digituin? Ayo bang, kita pulang bang. Hai. Habis semua benda gue, habis, udah habis. Udah gak ada apa-apanya lagi deh. Gak ada yang bisa diharapin lagi. Jang, bahagia banget lagi ngetawain apaan sih? Nangis, nangis. Nangis kenapa? Belajar make up lo gagal. Ya ampun, ya saya sampai berantakan kesini-sini. Ini bengep, lu paham nggak? Ngerti. Ya ampun, Jang. Jang, kenapa Jang? Bengep begini, Jang? Yang ini. Oh, ya ampun, ya. Allah. Ya ampun. Gue tambah kesel deh kalau kayak gini nih. Sabar, Jang. Pokoknya di kampung ini nggak ada yang boleh sih nema-nema sama lu, Jang. Semena-mena. Oh iya. Siapa yang gebukin lo? Bilang gue, Jang. Gue ini Ki Demang. Jangan pegangin gue, Jang. Jangan desain gue lagi emosi. Hah? Nggak ada. Sumpah gue nggak megang. Nyangkut kayak layangan. Layangan. Siapa Jang yang gebukin lo, Jang? Gue ini Ki Demang, penguasa dan kepala desa di sini. Nggak ada yang bisa begini. Di Banda. Hah? Ini Banda? Lah. Di Banda tuh. Kan ini di rumahnya. Nyi Banda. Hah? Apa lu sio-sio gue ngomong Nyi Banda? Enggak, Nyi Banda temen SD gue. Bukan Nyi Bandanya, tapi suruhan Nyi Banda. Badannya gede-gede dah, bener-bener montok-montok kayak ubi celemu. Ah, Jang, kalau urusan sama Nyai Banda mah ribet, Jang. Dia sebagai orang terkaya di kampung kita dan penguasa di kampung ini. Lah, kenapa jadi pada takut? Kan Ki Demang katanya penguasa kampung sini. Percuma dong, rakyat semua udah pada milik Ki Demang. Hah? Sekarang ini saya kurang sabar apa? Dia itu orang jahat, dia itu rentenir. Sawah Rumah keluarga ayah udah diambil semua. Kebun semua orang-orang di kampung ini juga udah diambil semua. Semuanya diambil. Apa coba? Udah, sabar ya, diam, sabar. Udah, ya, nangis, ya. Pokoknya jangan sampai kekuasaan siapapun yang akan menyetir Ki Demang, Ki Demang sampai takut, jangan ya. Iya.